Сәлам дуҫтар, бөгөн беҙҙең мәктәптә ватанды һаҡлаусылар көнөнә арналған ярыш бара. Атайҙар һәм улдар ҡатнаша. Бәйге бик ҡыҙыу бара. Үҙегеҙ ҡарағыҙ. Ирҙең көсө йөрәктә һәм беләктә тип аталды был байрам. Малайҙар атайҙары менән бергә ихлас ярышты, дәррәү уйнаны. Мәктәп алды ысын яу яланына әйләнде кеүек. Бында бәләкәстәр һәм ололар төркөмө 4 командаға бүленеп көс һынаштылар. Бәләкәстәр төркөмө батырҙар һәм һалдаттар командаһы булһа, ололар төркөмө танкистар һәм разведчиктар булды. Әйткәндәй, командалар бер-береһенә һис сер бирмәнеләр. Шулай да бәләкәстәр төркөмөндә батырҙар, ололарҙа танкистар командаһы көслөрәк булып сыҡты. Алмас, һин ниндәй командала? Танкистар. Ә нишләп танкистар? Сөнки ул исемде уйлау рәхәттерәк инде. Ә атайың тиҙ генә риза булдымы? Кисә өйгә ҡайттым да әйткәйнем, атай шунда уҡ риза булды. Атай менән ярышта ҡатнашыу күңелле. Уйын нисек бара? Танкистар менән Катюша команда араһында уйын бер тигеҙ бара. Кем еңер икән, нисек уйлайһың? Әлбиттә бит. Ир-егеттәребеҙ ниндәй генә һынауҙар аша үтмәне. Улар, саперҙар һәм минерҙар, трофей артына разведкаға барҙылар, кәмә менән йылға аша сыҡтылар, танкыла ҡаршы һуғыштылар. Был ярышта ҡайһы уйын оҡшаны? Минерҙар һәм саперҙар. Ә нишлә был уйын? Был уйын инде элекке беҙҙең ата-бабаларыбыҙҙың нисек һуғышта йөрөгәндәрен иҫкә төшөрөп китер өсөн һәм уларҙы онотмаҫҡа шундай уйын уйлап тапҡандар. Көйәрмәндәр ҙә ситтә ҡалманы. Ҡыҙҙар, апайҙар атайҙарын, улдарын һәр ярышта дәртләндереп торҙо. Ҡәҙриә, бөгөн һин дә команда яҡлы. Мин бөгөн батырлар командаһының көйәрмәнемен. Ә нишләп батырҙар? Сөнки атайҙар ҙа, малайҙар ҙа бөтәһе лә батыр булырға тейеш. Был һүҙ миңә бик оҡшай. Айгөл, үҙең беләһең, беҙҙең ауылыбыҙҙа ошондай саралар бик йыш үтеп тора. Беҙ район кимәлендә лә ҡатнашҡанда һәр ваҡыт еңеүҙәр яулайбыҙ һәм ал бирмәйбеҙ. Бына шулай шәп, матур сара үтте беҙҙең ауылда. Ойоштороусыларға рәхмәт, ә атайҙарға һәм малайҙарға афарин тип әйтергә генә ҡала. Бөрйән районынан Айгөл Ағәфәрова, Раушан Артыҡов.